Where do you want to go, Detective? Wir gingen do hi. Scheiße. Wo muss ich denn hi? Auf die andere Seite? Jetzt kimm ich. Do kimm ich net ummi. Wobei, wart einmal. Jetzt müssen mer. Das geht gar nicht schön. Jetzt nehmen die blöden Rädel langsam Überhand. Ich hab zweimal die Kurven da. Ja, Kumpel, ich kann doch gar nicht mehr abbiegen. Hab ich dreimal geradeaus? Aa net, oder? Ach so, da bin ich dumm. Oh Gott, diese Schiebepudel. Bekanntermaßen liegen mir die nicht. Da scheitert die regelmäßig. Na gut, wir haben's. Ganz zufällig. Und dann muss ich wahrscheinlich noch da um. Schätz ich mal. Zeig das. Ja gut, mit ganz viel Glück haben wir's geschafft. Ja, schau mal. You won't save all these people! Jetzt hat er ihn verdroschen, schön, nach Strich und Faden. Toxin is dangerous. You must find a way to neutralize it before it spreads throughout. But first, you need a mask to get to the source of the... So, den hat er jetzt verdroschen un vergiftet, kann des sei? So, da brauch ich wieder mal en Code, gell? Die schraube mer oba. Den Hammer krieg ich noch net. Un dafür brauch ich die zwo Flammen. Ja gut, er beschäftigt. Catch my breath. Der Schädel. Da brauch ich hin. Da gibt die Gasmaske. Da bin ich fertig, oder? Tät ich sagen. Wie schaut denn aus? Bringt das was? Schaut nix so aus. Vielleicht brauchen mer bissel mehr, kann des sei? Ja und? Scheiße, welchen Zweck hat das? Mit dem Eimer. I'm not Finish my work. Der Eimer. Also, wart einmal. Da haben wir noch. Wie schaut denn du aus? Jetzt. Sand brauchen wir, hat er gesagt. So, das war ein Diamant. Da fehlen mir die drei Knöpfe, gell? Oh, I've barely recovered from inhaling this smoke. It was Donald, our suspect. I wanted to interrogate him, but failed. Wait a minute. I managed to tear his bag from him. It fell into the fountain. We need to pick it up. I see the bag at the bottom. We need to drain the... So, das war das dritte. Werf ich gleich mit rein, ne? Ja, da ist ja da Unrat drin hat. So, da möchte er jetzt vier Vögel. Da möchte er ein Hufeisen. Die Handtaschen. Das war das Pferd. Wie schaut denn mit die Vögel aus? Einer noch. Das war der Frosch. So, dann scheitert's grad noch an den letzten Vogel. Dieses Vieh, wo is denn? Ah, da drum is er. Und da erhält man jetzt die Taschen. Ein Kristall. Da möcht ich einen Key haben. It's clear that Donald didn't want anyone to find these records. I think these pages were torn from the notebook, which means there may still be traces of ink on the page. This could be our lucky break. I think we'd better start the search for Donald at his house. Der Donald und sein Haus. Where do you want to go, Detective? Was sagt er? Ach so, nein, Mann. Heit verreisen mer nicht. Da muss irgendwas klingeln, gell? Wahrscheinlich in der richtigen Reihenfolge. Ach so, natürlich. Da knacken mer jetzt das Schloss. Das, einer passt immer. Ach so, das is schon Donalds Haus. So, wieder mal ein Handschuh. Da finden mer wieder allerhand Sachen. Hier war die Sonne. Der Hut und der Regenschirm. Bei der Code 264. Moment. Hammer. So, das war die erste Blume von viere. Da drüben findet man wahrscheinlich noch e Kerzen. Du, wart einmal. There should be notes on where Donald went around here. Aha, das war der Hut. Dann fehlt mir grad der Regenschirm. War die zweite. Ne Eule. Scheiße, Mann. Eule hammer kane. 264, hat do net gepasst. Du, wart amal. Da war doch irgendwo das Bettl. Das war's. Das. Look, this may come in handy. So, un er hat die vierte Blume, das heißt, wir können jetzt das Rätsel lösen. Das da unten. Wart, ich sag amal. Ach so. War net tragisch. Das Notbuch. Scheiße, Kristalle. Die Boxplatten. Un die hammer. Scheiße, wo hammer die braucht? Ich hab kein Plan mehr. Ach so, da war's. Das war der Code. So, die Kristalle hammer. Un die ballert jetzt do eini. Das Passwort, ich dät mal sagen, für die Glocken. Now it's almost certain that Donald had something to do with what happened in the town hall. If Donald carries out his plan, Ja, Kumpel, Quatsch net. Wir leiten.